persoalan tanyoe mujahadah. Dalam persoalan mujahadah, peue nyang paleng brat nyang geulawan nafsu? Tapeugah mangat jih, tapeubuet leupah buet. Nabi ka neupeugah, perang yang paling besar, yang sulit menang, perang nafsu. Leupah sulit menang. Mangat peugah menang, menangkan peperangan di Badar. Hebat that, jai that kafé. Hana teujalok meunang, teukeujot kafé, talo kafé. Tapi Rasulullah setelah perang Badar neupeugah, nyan perang kecil. Na perang nyang paleng rayeuk, nyang sulit tameunangkan, perang hawa nafsu. Cuma komitmen jih ilée pertama, komit. Meunyoe hana seumangat komit, nyan ka hana jadi. Komit untuk perang nafsu nyan siap beukorban. Pertama ilée korban perasaan. Perasaan korban. Hai meunoe, kiban han korban perasaan? Ata yue perasaan han tapeubuet, han korban. Keu perasaan mangat meunoe, tatheun, tabalek dari kheun perasaan nyoe. Karena yang paling sulit manusia melawan perasaan dirinya sendiri. Kan? Geutanyoe ka nyang paleng mangat ka sesuai ngon perasaan teuh. Nyan ka paleng puas teuh. Tapi ci lawan perasaan, nyang paleng phet ka nyan. Manusia menderita bak lawan perasaan. Trok sesuatu yang sesuai ngon perasaan menderita. Man mangat tapeumenderita droe teuh. Geutanyoe pakriban. Pakriban lé talawan nafsu. Siap-siap untuk menderitakan nafsu itu. Tetapi jih watée tapeudeurita, dudoe watée dibalek hana lé menderita. Watée nafsu nyoe ka tunduk, hana lé beubat. Geuumpamakan ngon aneuk miet teungoh piep mom, piep susu. Wan nafsu kat tifli in tuhmilhu syabba ala hubbir ridha'i wa in taftimhu yanfatimi. Nafsu tamse neumanyak cut teungoh leumak dipiep susu. Meunyoe roh beuet hana talah, trok ngon tuha piep laju. Ha. Boh lah aneuk miet bak susu na meudeurita. Kiban han meudeurita, meukra-kra imoe. Kadang-kadang na ureueng inong nyang han ék geutheun peundeuritaan aneuk geuh watée geulah roh geubi lom. Nan trok ngon tuha roh geubi. Tapi hana lôn kalon langsong ceurita, ceurita ngon lôn nyang meunan kan. Hana ngoi di daerah Takengon bah. Ha, ija nyan teuh ka, kamoe meusé, siat pakat tamong mak geuh dalam. Mak tamong siat lam kama, pupuk tamong, lupa jih ka piep mom. Hana teujeuet lé ka tuha, pane teujeuet lé ka piep mom ka tuha. Tapi ka hana geulala roh beuet. Teupaksa payah lagée nyan usaha jih. Ha. Jadi, bak hana lah, tapi leulah. Watée leulah ka hana sapeue pih. Watée beurhasil lah, na meudeurita tanyoe lah. Boi tanyoe ka tuha-tuha nyoe na meudeurita, dah mau. Awak beurhasil geulah jameun. Meunyoe hana beurhasil geulah, trok ngon uroe nyoe meudeurita. Meunan lah nafsu. Nyoe roh gohlom beurhasil, pasti meudeurita. Meunyoe ka beurhasil, nikmat. Nikmat di dalam kebaikan, itulah nafsu mutmainnah. Nyan ka beurhasil lah dari keujahatan sehingga seunang deungon keubaikan. Teutapi bak lah phon siap meudeurita meulawan peurasaan dan korban peurasaan. Ha. "Lanabluwakum bisyai'im minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat. Wa basyiris sabirin." Tiji watée geucuba lé Allah, hai tanyoe deuk cukup meulawan ngon nafsu. Ah, peue teumakot, tanyoe ingin nyaman. Ha, ingin seunang. Nyan bak lawan nyan. Bak lawan keuseunangan-keuseunangan. Siap meuneurima beuban. Itulah tabiat nafsu. Siap atra nyan. Baru beurhasil. Syarat jih, "Wa basyiris sabirin." Sabar bak thon phét nyan. Teutapi, meunyoe ka beurhasil, pasti geutanyoe laén ceurita. Watée ka beurhasil tarubah diri. Nyoe akai nyang ka idong keu ka mangat lagée nyang kana aju. Ban beurhasil tarubah, pasti tanyoe meunyeusal. Pakon teulat that lôn rubah? Pakon han jameun kon lagée nyoe? Coba lakukan. Lihat apa yang terjadi. Pasti sangat bahagia dan menyesal kenapa tidak dari dulu. Tapi meunyoe gohlom tamulai, hana jadeh-jadeh. Persis bandengan jih bak nanggroe nyang leupie tamanoe beungoh. Leupie-leupie that, payah manoe beungoh. Na mangat? Ka mangat tutuek cot uroe keudeh tamanoe watée ka meuruôh teuh. Tapi meunyoe tapeuturot peurasaan ka hana jadeh. Ci keuh manoe aju. Lheueh manoe ka seugat. Nyoe singoh tamanoe bak awai lom. Pakon? Sabab ka lheueh. Arti jih, teurasa nyang peurasaan meunoe sang hana mangat rupa jih kon. Watée taleueh talakukan. Hana brat lé jih. Meunanlah manusia-manusia sukses. Nyang pat mulai sagai puih jih. Tapi watée ka tatamong, ha, lihat apa yang akan terjadi. Pasti tanyoe takheun, meunyeusal that lôn. Han jameun kon lagée nyoe. Cukup bahagia rupa jih meunoe. Seandai jih jameun kon lagée nyoe. Nyan dari tanyoe nyang gohlom, kon meunan di cara teumike. Lheueh-lheueh nyoe mantong, lheueh-lheueh nyoe mantong. Bék awai that. Terak rab keumah teuh. Pajan neuseumayang, watée ka han ék tatueng seumayang lé. Watée han ék tarukuk lé na. Watée lheueh tarukuk, watée han ék tabeudôh lé, watée nyan reuncana keuneuk ibadat beuteuga. Nyang keu watée han ék lé reuncana. Keunan sabe nyoe awai that, peue tatobat lé awai that. Pakon teumeuteungoh teuga. Kiban sih? Teuga lam tika ék. Watée ka stroke, teuga meuratéb harôh lé, ya. Lidah ka ceuka. Watée nyan barô jeuet meuratéb. Watée ka harôh lé. Watée gét sehat, han teutem kan? Han keu meunan-meunan. Cuman untuk ileumèe nyan meurunoe ileumèe riadah nyang wéh buet. Iji nyang wéh buet lom dudoe. Godaan nyan cit jai. Yang namanya riadah, cit hadapi godaan. Meunyoe hana godaan, hana riadah. Ha. Kiban lé talawan nafsu na godaan, hai sabab na godaan keu lawan. Meunyoe hana godaan, peue payah lawan dari iman. Ha, jadi inot seubeuna jih beuna mursyid. Gurée tukang didik, geukalon peunyakét. Uroe nyoe sabe roh-roh teuh. Hana sép mursyid keuh. Leubeh bak latihan teuntra nyan. Bak geulatih lé mursyid nyan. Ha, nyoe keuh ideh peue kheun geutarbiyah lé mursyid gurée syekh. Ha, beutôi-beutôi geudidik. Ha, nyan dayah nyan seubeuna jih teumpat peundidikan nyan jameun. Geudidik peutheun-peutheun phét. Nyoe uroe nyoe dayah ka keuneuk robah ka, keu lé geu jameun lé, keuneuk peumangat-mangat ureuëng. Sehingga han mandiri. Jinan sit teumpat theun-theun phét nyan, lagée ureuëng tamong teuntra nyang keu meuteunang-teunang. Ha, keujeuet uroe nyoe nyang ék tinggai lam dayah, walaupun untuk ukuran nyoe han that phét geu jameun. Nyang ék theun phét. Meunyoe han ék theun phét, warga meu'ah-'ah, wa uroe tapeudui meu'ah-'ah, imoe lakée woe ju han ék lé. Han ék mandiri. Terima kasih.